2018 шықәса ҳазҭалаз ашықәсаҿы иаалырҟьаны ҳгәы иахәаӡашаз уск ҟалеит. Аԥсуа драматә театр аҿы аншлагқәа ҟало иалагеит, абилеҭ умоу аҟынӡа аҿар ртеатр иқәдыргылеит аспектакль «Қьалышьбеи». Уи шьаҭас иамоуп, уара, аҭоурыхтә драма «Қьалышьбеи». Анзор, акрыҵуама ари атема уаҿызижьҭеи? Аԥсуа жәлар рҭоурых иазкны уи адагьы изҩхьан. Убас сҳәап, ҳажәлар аҩыра ахьрымамыз аҿынтәи ианаамҭаз рҿахәы рзымҳәаӡеит. Қьалышьбеи ихаан уеизгьы аҩыра ҳамаӡамызт, еиҳаузгьы атәымқәа акык-ҩбак ирыҩуаз акәын, даарак иҭоурых беианы иҭҵааны иҟаӡам, аматериалқәа ыҟаӡам. Нас сазҿлымҳауижьҭеи акрыҵуан. Иара фактла иҩӡам, ҳәарада, еилыскааит, аха насгьы Қьалышьбеи иҭоурых аҟны аиҿагыларақәа рацәаны иаарԥшын, убарҭ зегьы уара ишԥоуԥшааи афактқәа? Иуадаҩуп, ҳәарада. Аҭоурых аҟны аҭыԥ аман, аспектакль аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа аҭоурых рыман, аха арҿиара арҿиароуп, анаука наукоуп, нас ахақәиҭра уҭоит, иаҳҳәап, ҳаҿсахьа ашьақәыргылараҿы дарбанзаалак иалоу, 20-ҩык рҿынӡа алоуп. 20-ҩык сыԥхьаӡеит сара. Иахьуадаҩугьы даҽакгьы ыҟоуп. Апиесаҿы иалаӡам, иаҳҳәап, анхацәа, анхаҩыжәлар рхаҭарнакцәа. Аԥсуа аристократцәа убри аамҭазы иҟақәаз. Ҳәарада, хәыҷык имариам урҭ рхәыцшьа, рхымҩаԥгашьа, автор изгьы имариам, актиорцәа рзгьы имариам, арежиссиор изгьы. Аха дара џьабаа дызбалт. Аҭоурыхтә ҩымҭа аҩразы улатәаны иахьатәи аамҭа иазку шыуаҩу уи еиԥш иузыҩӡом, даара инарҵауланы аҭоурых ҭуҵаароуп. Ари акыр шықәса, шаҟа аҳәарагьы сҭахым, иара мацара акы саҿымкәа сыҟамызт, аха акыр шықәса, избан акәзар, ари ишаауҭаху архивтә материалқәа уоуа иҟаӡам. Нас иҭҵаатәхеит Кавказ аҭоурых зегьы усҟантәи аамҭазы, Урыстәылатәи аимпериатәы, Османтәи аимпериа, Ҭырқәтәылатәи Европа. Иахьа бзиа уҟоуп, иумҵаша унарҵоит, узмыԥхьаша уанарԥхьоит. Аҵыхәтәан уажәшьҭа сшәит ҳәа абри атемала, сшәит, уажәшьҭа аҩра ҟалоит ҳәа ианысԥхьаӡа, ԥхынрак ала изҩит. Инсырҽеиқәа ыҟоуп, иара уажәыгьы инсырҽеиқәа ыҟоуп, аиӷьтәра азыҳәан. Қьалашьбеи аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы аҷыдақәа дреиуан. Иара дцәырҵаанӡагьы Аԥсны даара акы бзиак ыҟаӡамызт, аҭырқәа инапаҿы иҟан. Абри ауаҩ зегь раԥхьаӡа абас азҵаара ихазы иқәиргылт, аӡәы ҳидҿаҳәалан акәымкәа, аԥсуа жәлар ахақәиҭра рысҭап, хазы ҳәынҭқарраны иҟасҵап ҳәа иалагаз иоуп. Егьилиршеит, даара ауадаҩрақәа шимазгьы, адәахьытәи иқәыӷәӷәоз рацәан, аха аҩнуҵаҟатәи егьа хәыҷык иашьцылахьан 300 шықәса асулҭан инапаҵаҟа аҟазаара, уи бзиаракгьы амамкәа иҟамызт, ауадаҩрагьы алан. Абри игәаӷьра азыҳәан пату иқәуҵаратәы абас еиԥш дыҟоуп. Дарбан исныӡбоу мышкы? Дарбан издыруа са схьаа? Шәымҩак рҟынтәи иалхтәуп акы. Издыруада нас, заа иалхтәу? Исызмуан, иӡбатәызар, адунеи зегь аԥеиԥш. Исызмуан, еилсыргон зегь хәҭа-хәҭала. Нас ишыжәдыруа, дҭадырхеит, дҭазырхазгьы абри абриоуп ҳәа иҵабыргыны иааҭкааны аӡәгьы издырӡом, уи аҭоурых иагеит. Дҭазырхаз ракәзар ҟалап уҳәаратәы иҟоуп, аб иԥа инапаҿынтәи дыԥсит ҳәа, дҭахеит ҳәа ирҳәо. Гәара зҵаз. Гәара зҵаз, изҳагәарарҵозгьы ыҟан. Ҳтәыла даҽа џьоукы рнапы аагаразы зегь ҟарҵон. Убысҟан ажәабжьны ингәарарҵаз ус ҳажәлар рҿгьы инхеит иԥа иаб дишьын ҳәа. Сара шәсызҵаауазар, аҵыхәтәантәи аҭоурых, уи иазку астатиақәа рҿгьы иаҳәоит, сара агәра згеит Асланбеи иаб дшимшьыз. Дызшьыда нас? Уи аԥсуаа зегь гәхьаас ирыман. Ауаҩ нага дузасышьҭит, угәы ҿанызарц узасыцҳаит. Ацҳаражәҳәаҩ дабаҭахыз аби аԥеи рыбжьара, убри аҟара ҳаицәыхарахама, Аслан? Саргьы исҭахын исаҳаз зегьы сҿала иуасҳәарц, аха уанысмыԥхьа, исымгәаӷьит. Иугәаӷьындаз! Сыхшара усреиҳаб усҟан дшәҵеит, Аслан. Қьалашьбеи сара даасырԥшыр сҭахын, ус егьыҟалазшәа сыҟоуп. Дызҭагылаз аамҭа дашьит. Трагедиатә хаҿсахьоуп. Алҵшьа змамыз. Ҳара аспектакль аҿгьы, нас аҩымҭаҿгьы, нас аҩымҭоуп шьаҭас иамоу аспектакль. Аҩымҭаҿгьы иаасырԥшӡом абри абри ауп ҳәа. Ахысыбжь геит. Ауаҩы, саб ихәыҷы дыҩны дааиуеит, ихысда, изихсыда, уара уоума? Аԥсны ахақәиҭра иҳәон. Аԥсны ахақәиҭра зҭахымыз роуп. Уи ауп иаанагаз. Даԥырызгаз. Иахьынӡаҳалшаз аарԥшра уи ҳара алацәажәара азин ҳамам. Қьалашьбеи ихаҿсахьа уа асценаҿ иаазырԥшуаз аҷкәынгьы иқәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит, дагьанаалоит, аха раԥхьаӡа исҳәар исҭаху, уара Қьалашьбеи ихаҿсахьа ахьааурԥшуаз, уи аҩразы ԥышәагьы аҭахын, ҳәарада, усурадагьы, убас иалыскааит ахшыҩҵак. Османааи Урыстәылааи ирылшо адагьы, уара иулшогьы ухагьы агәра угароуп ҳәа, аԥсҳа ԥсҳаны дҟазҵоз ахшыҩҵакқәа иреиуоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара ихы агәрагарагьы, имч еидикылар, аԥсуаа еидикылар. Иашоуп, уи зхиҳәаауа ыҟоуп. Иуаажәлар иаргьы дналаҵаны, нас, шьҭрала, биԥарала иааиуаз 200-300 шықәса акрыҟоуп. Абри атәра ҳамҳәаат, аха ихьԥшны аҟазаара ауаҩы иҟазшьа даҽакала иҟалоит, ихагәрагара ицәыӡуеит, даҽаӡәы зынӡа иҭахуп, уи амчра ахьыҟоу мҩақәак еиқәшаауеит, дыхәҳахәҭуеит. Ахьӡ ҳарак рыхҵахоит. Есышықәса хәба-хәба кьасахьа роуа иҟалоит. Уара уакәзар, уара уакәзар! Саҽарԥумшәан, Енвер аӷа! Абри аҩыза амаҳагьара шԥасыдугалоз? О, уа, адунеи шамкәан изшаз, Аллаҳ игәаԥхан аԥсҭазаара зиҭаз аԥсуа дуӡӡа Қьалашь Аҳмеҭбеи! Абарҭқәа зегьы ирылганы далагеит ахақәиҭра амҩа рықәҵара иуаажәлар. Иауама? Иауан. Иауан, аха ирзынамыгӡеит. Изырзынамыгӡазеи? Ҷын-ҷын аибакра, иааркәыршан иҟаз амчқәа рызгәамҭара, рус хада уажәы-нахыс ԥхьаҟа рцара азыҳәан аилибамкаарақәа инарҵауланы ахәыцра ахьыҟамз, абарҭқәа зегьы ирыхҟьазшәа сыҟоуп. Уи уара иузымариан, ҳәарада, иахьатәи аамҭа иаҿурԥшуазар акәхарын. Аҭоурых хҭысқәа, аҭоурых мацара азыҳәан асахьаркыратә ҩымҭа аҩра иаԥсаӡам. Иануаҩу зқьышықәса раԥхьа иҟазаргьы, ахҭысқәа мҩаԥысуазаргьы, иахьа акы аҳәозароуп. Иандрамаха, ахәаԥшҩы ииааиуа, усҟан ус иҟан мацара изхаӡом. Иахьа абарҭ Асахьаркыратә ҩымҭа, ҳәарада. ахаҿсахьақәа рыла, иаҳҳәап, аиҿагыларақәа иҟоу, абарҭ зегьы иахьа са сгәы иаанагоит абри аус аҿы авторгьы, арежиссиоргьы, актиорцәагьы абас хҭак ҳаицҭахыст ҳәа, убри азы акәхап сгәахәуеит, аспектакль абриаҟара ауаа иззыргәаԥхаз, иахьа уажәраанӡагьы ԥшьба-хәба аншлаг атеатр аҿы са схаан исымбацт, аиаша шәасҳәоит. Ажәлар атеатр рҭахым ҳәа анаҳҳәо ыҟоуп. Ииашаӡам. Иаалырҟьан ҳгәы-ҳҽанӡамкәа абас еиԥш. Ииашаӡам, избан акәзар, дара рхаҭақәа иаадырԥшит. Ауаҩытәыҩса, уажәтәиала иаҳҳәозар, аԥсуаа иҭоурых ибар иҭахуп. Анцәа дыррак ҳаиҭоит. Шәарҭ шәызегьы аӡәк еиԥш шәангыла, шәызҭахым шәыриааиуеит, иагьа ирацәазаргьы. Абас еиԥш адырра ҳаиҭеит ҳазшаз. Ҳзиҭаххарызеи? Ҳара-ҳара ҳаибаҭахымзи? Еиқәмараџьаџьацәан, Маршьан-ԥҳа, еиқәмараџьаџьацәан, аԥсҭазаара ԥсҭазаароуп. Абас ауп, Баҭал, аԥсҭазаара гәҭароуп. Атеатр ҵакыс иамоу иара усгьы ажәлар ахәыцшьа рызнагара, агьама рызнагара, иахьа изҭагылоу аамҭаҿы уадаҩрак ыҟазар, амҩа иқәнаҵароуп, убри азыҳәан даҽа аамҭак иеиԥшымкәа, са сгәанала, аҵыхәтәантәи 25, 30 шықәса абас еиԥш иҟоу аҩымҭақәа ҳҭахын. Иаҳҭахын ажәлар рхы ахьдырхара рдыруазарц азыҳәан. Ҳара иаҳҭахызеи? Иҵабыргны, иаҳҭахызеи? Ҳара ҳус ала абас спектакльк аԥҵаны, ажәлар ианааилак ҳрацәажәар ҳҭахын, иахьа иҟоу аҭагылазаашьа харак ҳшамуа, ԥеиԥш шаҳмоуа ҳара-ҳара, уара-сара ҳаҟәыҵны, ҳус хадаҿы ҳхаҵкьыс ҳаиааины, ҳазҭагылоугьы гәаҭаны, иааҳакәыршаны адунеи зехьынџьара еибашьроуп. Ҳара ҳмилаҭ маҷуп. Ҳара урҭ раасҭа ҷыдала ҳанеидымгыла, ҷыдала аилибакаара анаҳмоу, ԥеиԥш ҳауӡом. Амилаҭқәа зегьы ҿҳәарак-ҿҳәарак рымоуп. Ҳара ҳжәытә милаҭуп. Зны-зынла уанхәыцуа, ҳажәызар ҟалап уҳәартә абыс еиԥш ҳаҟоуп. Изыҟоугьы сзеилкаауам. Ҳара ҳажәлар иахьаҟара аҵара змоу ауаа рыманы иҟамлаӡацт. Иҟамлаӡацт. Ааи, амҳаџьырра аныҟалоз аҵарадырра змаз маҷын. Даҽакала, иара убригьы ҟалаӡомызт, ҳара иаҳзаауа амчқәа иааҳакәыршаны иҟоу цқьа игәаҭаны, ҳкылԥшны, анализ ҟаҵаны, ҳажәлар иамуазар ҳаиҳаз мчу ааит, ҳҽанаҳраалап ҳәа абас ҟарҵазҭгьы амҳаџьырра ҟамларгьы ҟаларын. Иара Қьалышьбеигьы убри идырны акәхап, иҷкәынгьы аҵара ду ахь дишьҭуан. Ҳәарада, ну, ус даарԥшит. Ус даарԥштәын, ас аамҭа цоит, Қьалышьбеи иҟәышыз уаҩын. Дагьыгызмалын, амаана идыруан, ажәакала, иаамҭа иақәнагоз зегьы идыруан. Уи даԥсҳаҵәҟьан, аиаша ҳҳәозар. Иара иааилшоз ҟаиҵеит, иззыҟамҵаз, ибжьызхыз инаҩс иҟаз роуп, инаҩс иҟаз иара итәқәа рыдагьы амчрақәа Аԥсны зкыр зҭахыз. Иагьалдыршеит. Анзор, ари аԥсҳа ихаҿсахьа атәы зҳәоз аӡәк-ҩыџьак иреиӷьхьан, аха урҭгьы аԥсуаа ракәӡамызт. Аха уара ари аҩыза аҩымҭа рзымҩӡеит. Исҳәарц исҭаху, иара аԥсҳа идоуҳатәугьы акраҵанакуеит, ихьӡ акраҵанакуеит, ихыԥша. Сара зны убра анышәынҭра Аҟәаба акәша-мыкәша дахьжыз дрыцқьон аҷкәынцәа, асахьаҭыхыҩцәа Баҭал Џьапуа, Анзор Агәмаа. Убра усҟан саахәыцит, абри гәнаҳала даныршь ашьҭахь даҳгәалаҳаршәахьоума ҳәа, цәашьқәак изасыркит, иназган, ауха ԥхыӡ дызбеит. Иҩымкәа-иҳәамкәа иҟаз абри апласт дуӡӡа шьҭыхны, иуҩит, шьаҭас иоуит, иҩны ианыҟоу, нас имариоуп. Асценаҿгьы, ҳәарада, уаннеиуа актиор бзиа дубароуп, ҽазнык сихәаԥшында ҳәа унеиуазароуп. Аха абарҭ зегьы еицылан изхысҳәаауа, иара аԥсҳа Қьалышьбеи дақәшаҳаҭуп ҳәа сыҟоуп, иҟашәҵаз еиқәшәаны, ибзианы иалҵит. Аншлаггьы ҟалеит, ажәларгьы цо-иаауа ақәҿиара дуқәа ауеит. Инар. Уара ишԥоубеи рыхәмарра? Акгьы агӡам, зегь рыла еиқәшәоуп ҳҳәар, ҳхы аажьуан. Ҳара, аԥсуаа, ҳахьыҟазаалакгьы, ҳара-ҳара иҳагу еибаҳҳәо ҳҟалаанӡа ԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам. Ҳара иааҟаҳҵо зегьы бзиоуп ҳҳәо ҳааиуеит, ус акәу џьшьа, уи иҽеим мҩоуп. Аха, Анзор, уара уақәгәыӷуазма абасҟакгьы иҟалап ҳәа? Сазааиуеит. Ари аҭоурыхтә драма ашьҭыхра мариаӡам. Сара иагьџьасшьоит, иҭабуп ҳәагьы иасҳәоит Шьалуа Гыцба игәаӷьны дахьалагаз. Игәаӷьны дахьалагаз. Насгьы аҿар. Насгьы аҿар ртеатр аҟны. Узыниазеи? Асас дахь даҳҭоуп, саҳәшьа, асас. Бнаизыӡырҩи? Сзыниаша еилыбкаап. Аслан! Сан! Уҽынасҭха! Уара снапы усырбҵар аасҭа! Исыхьи, сан! Арҭ ауаа ахаҿсахьақәа уи аҩымҭа иалоу рыхәмарразы иаҭаху рацәоуп, ара ақәрагьы аҭахуп, аԥышәа дугьы аҭахуп, аҭеиҭԥшгьы аҭахуп, даҽакала иҟан, аҟазара аҭахуп, зда ԥсыхәа амам ауп аҟазара. Сара аиаша шәасҳәап, ари иаҟара ашьҭыхра, ачаԥара рылшоит ҳәа сыҟаӡамызт аханатә. Ишәасҳәап, усҟан исхәыцуаз акы. Дара ишахәҭоу изымхәмарыргьы, ажәлар иааиуама атекст раҳап ҳәа схәыцуан. Аха аҷкәынцәа аус руит. Аҷкәынцәа абаҩхатәра бзиа шрымаз аадырԥшит. Аҷкәынцәа рыбзоурала атеатр ахь ауаа хьаԥшуа иалагеит. Ари даара ус дууп. Иахьа ԥшь-спектакль цахьеит, ахәбатәи ицоит, ахәбатәи аҿгьы абилеҭқәа ыҟаӡам изласаҳауала. Уаа 2000-ҩык инареиҳаны иахәаԥшхьеит, 2000-ҩык мчыбжьык, ҩымчыбжьа рхы-рҵыхәала, ари даара иус бзиоуп. Изаауазеи аспектакльгьы, авторгьы абарҭ реиқәшәара, абри ауп иаазгаз. Ахаҭа ҟалеит, ахаҭа аныҟала, ҳажәлар ргәы зырхыҭхыҭуа иахьатәи аамҭаҿы аҭоурых анаҩсгьы ргәы зырхыҭхыҭуаз рбеит, убри азыҳәаноуп Гагра инаркны Тҟәарчалынӡа ақыҭақәа рахьтәи азаиавка ҟаҵо, амашьынақәа шьҭыхны автобусла изаауа. Ари са сгәанала иаароуп, иааироуп. Аспектакль ахаҭа ҳахәаԥшуазар, ҳәарада, автор аҩымҭа аҿы иагу ҟалап, арежиссураҿгьы иагу ҟалап, актиорцәа рҿгьы аус, аха маҷ-маҷ, маҷ-маҷ аспектакль аизҳара иаҿуп. Иагу ак ҟалозар акәхап, аха сара сахәаԥшуан, уаҟа иара ихаҭара ган рацәала иаарԥшуп. Насгьы ани иҷкәын есымша хьаас иҳамаз Аслангьы ибзиан дцәыргоуп, нас уирхәыцыртә, уиргәаҭеиртә еиԥш. Насгьы аԥсуа хылҵшьҭрақәа дара-дара реимакрақәа рнаҩсангьы, реиԥшымрақәагьы, убырҭгьы бзиаӡаны ицәыргоуп, еиҿыбаан, даара сеигәырӷьеит, абас еиԥш ажәлар рхәыцра цыф азҭаша, ргәы ззырҳаша аԥсҳа ду дцәырганы дахьыдурбаз азыҳәан, иҭабуп ҳәа уасҳәар сҭахуп. Ианцәа, хьымӡӷык ҳаумырган, анцәа сгәы. Шәаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, сахьаашәԥхьаз. Аҭоурыхтә ҩымҭақәа ҟалароуп ҳалитератураҿы. Ауаҩы дахьынтәааз анизымдыруа, дахьцаша маҷк ицәыуадаҩуп. Усҟан агха иоузар, ирҽеиратә аҭагылазаашьа иҭатәоуп ҳәа. Ҳҭоурых зегьы даара иссирны иҟаӡамызт. Ҳара ҳхаралагьы ауадаҩрақәа аныҟаз, абарҭ зегьы ҳҽырцәганы, мҩадук ҳажәлар рықәылт ашьа каҭәаны, абри аҿы аизхәыцра, аҭоурыхгьы ааҳгароуп, иахьатәи ҳаамҭагьы азнеишьа аабароуп, ҳара-ҳара бзиа ҳаибабароуп зегь раԥхьа иргыланы. Саб! Аллаҳ иуԥха, иахьа нахысгьы иҳагымзааит сыҷкәын! Сгәы урҭынчит, сгәы урҭынчит!